اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم يا منان يا ذا القوة المتين ستار العيوب غفار الذنوب حلال المشكلات شافي الأمراض دافع البليات رافع الدرجات مجيب الدعوات. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ó Allah, aijja 30 ruza Allah, one foroz gorí diyé dé. E 30 ruzare Allah ada gorónor fore Allah, aijja Idor din Allah, añára beggún ekkán idgár mazé dol ói onor dorbaror mazé át tulilam. Ó Allah, rahmotor bándar Allah, Robbul Alamin. Allah, onor rahmotor acá gorí át tuillí, háli áte firai no di. Allah, añára zedún báiyain de Allah, aijja onor dorbaror mazé át tulilam. Allah, añára beggúnor guná maf gorí do Allah. Ó Allah, rahmotor mac furai giyé goi. Allah, Romzan mac furai giyé goi. Ó Allah, edde bosór abar lot faiyum biccác nái, háyate táile lot faiyum. Allah, agami Romzan ó suza bábe lot fai dóribolla, ada goríbolla kobul gorí lo Allah. Ó Allah Robbul Alamin, Ahkamul Hakimin Allah, fura zibonor guná gorot balek óite loi foijjonto Allah, gunár doriyar mazé bacir Allah Robbul Alamin, gunár sobobe. Ó Allah, one Allah, añárar loi naraz ói giyó goi de ó Allah. Allah, añára ze kessú onor ebadot gorír, tuta futa Allah, amale saliha gorír. Allah, amale saliha inore zoriya banai añárar kule zibonor guná maf gorí do Allah. Ó Allah Robbul Alamin Allah. Ó Allah Robbul Alamin, aijja Arkanor zobinottú aiyonor foreyó, kessú no tákonor foreyó, Allah, onor gulamiyotore, onor giriyazarire sári no di. Allah, no háile no háiyum, no loile no findile no findiyum Allah. Allar gulamire torok no goríyum buli ói onor ebadotore sibi dóijji de. Ó Allah, onor hókum maniyóre Allah boi roiyí de, Allah, yíanore zoriya banai. Allah, onor hókum manidde, Allah, aijja hono Buddhistor, hono gair koumor, hono Kiristanor etteba no gorí. Allah, añára ziyán gorír yían onolla gorír, onore razi goríbolla gorír. Allah, añárare rahám gorí, korom gorí, añárar fura zibonor guná maf gorí do Allah. Ó Allah Robbul Alamin, añárar maa baf, dada dadi forat ói giyé, kessú Arkanor zobinor mazé giyé, ar kessú Bangladecor zobinor mazé dofon óiye. Allah Robbul Alamin, aijja Arkanor zobinor mazé Allah táitam, nizor dada dadi, nana nani, maa bafor koborostan ziyarot goráito zai faittam. Ó Allah, nizor maare félai ailam Allah, bafore félai ailam Robbul Alamin, dada dadi félai ailam Allah. Bangladecor furar bútore zibon gorír Allah, tarforó Allah, onor hókumore cúri no di. Allah Robbul Alamin, ahéri niyas foijjonto onor hókumore boza furi gorí zibon goríbolla toufik do Allah. Robbul Alamin, añárar maa baf, dada dadi, nana nani koborostan mazé giyé goi, tarar koborore gule gulzar banai do Allah. Ó Allah, rahmotor bandal, Allah, fordanocin maa boinain ól, Allah, tuille de táibo, tarar guná maf gorí do Allah. Ó Allah Robbul Alamin, nizor baf furai giyói, maa furai giyói, nizor zi adujja zor duniyaittú furai giyé goi, adujja duniyaittú furai giyé goi, Allah, aijja Idor din, Allah, kúcir dinor mazé nizor bafore sóge no dekér, adujja maare sóge no dekér, adujja ziyore sóge no dekér. Ó Allah Robbul Alamin, Ruáingga musolman beggúnor dilor mazé tosolli dháli di cánti nosib gorí do Allah. Ó Allah Robbul Alamin, aijja 8 bosór furai giyé goi, Arkanor zobinor hono mosola hól no óiye. Ó Allah, inna arzi wasi'atun fa iyyaya fa'budun. Ó Allah, onore Allah zeddur dhora fore no dhoraidde tolla. Aijja Allah Arkanor zobin tong óiye, tong óiye, Bangladecor rifuzi kemp tong ói giyé goi Allah, añára Rohingya musolman baf báiyain maa boinolla. Ó Allah, onor Allah tokuwa ektiyar gorí, onore dhorai dhorai Allah. Ó Allah, onor rahámotor sayar tole goli zibon goríbolla añárare kobul gorí lo Allah. Ó Allah, Arkanor zobinor mazé Allah, Allah, beci beci añárar baf báiyain maa boinain ól Allah cóhid gorí félaiye, Mog Bormaye. Allah, añára onor hañsé foriyad gorír, inor bicar Allah dorhas gorír Allah, inor bodola tará kafer ólore duniyair mazé diyóre deháiyo Allah. Ó Allah, Arkanor zobinottú agi goi 8 bosór furai giyói. Ó Allah, dholla di gaçor kil, Allah Rabbul Alamin, ar Allah kessú dil. Allah, aijja Bangladecor furar bútore zibon gorídde Allah. Zeçé bag balluk uddá zibon nogoré, furar bag ciyal foijjonto zibon nogoré. Ó Allah, aijja bosóror dinor mazé onor dorbarot át tulilam. Haliyati firai no diyar Allah, zedún Allah Arkanor zobinor mazé zaibar mosola asé, bilgaibottú hól gorí do Allah. Ó Allah, zarar zoriya Arkanor zobin azad óibo, Arkanor zobinor mazé kolimar bouta furibo, zarar zoriya Arkanor sor zobinor mazé mosjid, madrasa, morkos baki táibo, tarar uggwá jamaat duniyair mazé baki rakí, Arkanor zobinore tarar zoriya Allah fota gorí do Allah. Ó Allah, Rosulullah Modina zonor fore 8 bosóror mazé Mokkare fota goijjé de acá yián añárattú no accíl, yián guzori zargói. Ar hoódde Allah, añára Arkanor zobinor mazé zaiyum. Ó Allah, añárare Arkanor zobinor girós banai kobul gorí lo Allah. Ó Allah Rabbul Alamin, Allah Rahmatul lil Alamin, añárar maa, añárar baf, añárar maayate baf añárare beci ehsán goijjé. Maar feçor mazé 9 mac 9 din raikké. Yar fore duniyair mazé Allah gusól gorí no zaintam, gusól gorai diyé. Hoor fini no zaintam, hoor finai diyé. Dud hái no zaintam, dud hábaiyé. Bát hái no zaintam, bát hábaiyé. Ó Allah, ciyón saf goijjé, Allah, fecaf fána saf goijjé. E maa baf, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ó Allah, añárar maa bafor guná maf gorí do Allah. Ó Allah, añárar maa de bafor gun zodi añára fuzito sai, kiyamot aiyé foijjonto fuzile to añára fuzi no faijjum de maa baf. Hé baf mar kule guná maf gorí di, Jannatul Ferdusor mazé zaga do Allah. Ó Allah, zedún báiyain aijja en roitor mazé át tuli bóre de, Allah buli ói, ar Allah no. Ó Allah, añárar guná maf gorí dile añára kúci, añára noóile ferecanit. Ó Allah Rabbul Alamin, Hozorot Umore foijjonto Idgah mazé goli hana goijjé de. Sokor faní eri diyé de. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi guzori haindé de. Ó Allah, duniyar nazu niyamotottú de mahrum ói ói. Ó Allah, añárare onor didarottú mahrum no goijjó Allah. Ó Allah, onor muhabbot dilor mazé asé. Onor muhabbot tán Allah añárar dilor mazé dháli do Allah. Ó Allah, añár baffa ziyól foijjé de, añár baffare aijja sóke no dekír. Añár mawa mori giyé de, añár maware aijja ettore saite saite faijjum, añára saiyum. Añár mar górot mazé honnúa zaibo aijja? Ó Torira, goto bosór baf furai giyé, Allah, e bosór ma furai giyé goi. Allah, dui sair din ótte nizor boin furai giyé goi, koborstanor mazé soli giyé. Ó Allah Rabbul Alamin, Allah, añárare Hozorot Umorore Feruwone loraiyé de Allah. Ó Allah, eto boro doriyare Allah fuana gorí di fargere di faijjó diba one none. Arkanor zobinor Allah naf doriyar mazé bandi hoódi. Ó Arkanor zobinor mazé zai añárar dada dadi ma bafor koborore ziyarot gorai faraibálla toufik dibar. Allah, añárare ekká toufik do Allah. Ó Allah, en goromor mazé añára halla bori de honikkálla no. Allah, sirif onore razi goríbolla. Ó Allah, añárar dil de itminan no ór, onore razi óiye de hoóito no farir Allah. Ó Allah, raite edde dine Allah, onor ebadot gorí gorí, onor hañsé foriyad gorí gorí, adoijja fusiyan uçé dinor alem háfez banai, mosóit modorasar hédmot gorí, Islamor kolimar bóut átot loi, lelaye kolimatillar hátere zibon zabon gorí, Arkanor zobinor mazé Allah, Allah, Allah Robbul Alamin, Arkanor zobinor mazé zai idgá banaibólla, morkoz banaibólla, modorasa banaibólla, añáráre kobul gorí lo Allah. Ó Allah, aiyóttor mazé La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah fori, onor dorbaror mazé Allah, onor giriyazari, onor didari nosib gorí, Nobi alaihissalamor dene átte bane loi, Hóuze Kousoror faní hábai, ar maáre no dekí, babore no dekí, dadare no dekí, Allar nobir dhake dhake zai, egara guccí tuwai tai loi, Hóuze Kousoror faní hábai, añárar maa boinore, Bibí Fatema roziyallahu taala anha, ziba jonnotor tamam maiyafuainor sordar, e maa boinore Bibí Fatemar dene banoi, Hóuze Kousoror faní hái, Allah añáráre Abu Bokkor Siddik roziyallahu taala anhur sáti banai, Allar nobir dene átte bane gorí, nobir ummot banai, Allah Robbul Alamin, Jonnatul Ferdusor mazé jaga diyo, amin, amin, amin.